бэлэхтэри биэриэҕэ Алаҕар нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыгар Вячеслав Михайлович Тимофеевка. Аҕа баһылык, нэһилиэк олохтоохторо Кыайыы алтуон сылын көрсөр Вольно! Үлэ тыыл көһөрүллүү кыттыылаахтара эһигини бүгүҥҥү Кыайыы күнүнэн, Өрөгөй күнүнэн, Үөрүү күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Турун турун көрүн бэттэх. Сэриитигэр Ыччаттар Ийэ дойдуларын көмүскүүр сэриигэ ыҥырыллыбыттара. 126 киһи сэриигэ барбыттара. Бу уоттаах сэрииттэн сорохторо эргиллэн кэлбиттэрэ. Ол курдук республикаттан барбыттара, барбыттара 24 тыһыынча киһи. Оройуонтан барбыттар тыһыынча 32. Биһиги нэһилиэктэн сэриигэ 62 киһи эргиллэн кэлбиттэрэ. Саха сиригэр аалан толоро сылдьан геройдоох биир дойдулаахпыт Конечников Семен Ульговыһынан Германияны Япония аас-туор олох ыарахаттарын көһөрүллүү кыһалҕатынан кыһалҕатын көрсүбүттэрэ, күүстэрин харыстаабакка үлэлээбиттэрэ. Саха сирин үрдүнэн оборона фондугар 37 мөлүйүөн солкуобай харчынан, 57 миллион суумалаах облигациянан Килограмм ититик истинник эҕэрдэ дьоллоохтук олору күтэр баҕалар баҕарабын. Долгутар күнэ үүннэ. Улуу Кыайыы 60 сылын көрсөн, Аҕа дойду улуу сэриитин ветераныгар Николай Матвеевич Соломовы даппаабыттаһынан уруйдуоҕум! Хамдаһынан уонна 60 сыл бырааһынньыгы юбилейа кэлэн турабыт. Онон мин бэйэмин дьоллоонон аанабын бу син сааһыран сэрии ыһылларар уончалаах Улуу ветераннарын чиэһигэр биһиги нэһилиэк эдэр үүнэр ыччата байыаннайдыы хааман бары көрдөрүөҕэ. олохтоохтору уонна ыалдьыттары итиитик истинник ветераннары эҕэрдэлиибит.